ხელაკაობა, მეგრელი ჯუმალეფე, ჩქინდალეფე ჩქინი, მორდელეფე დო უმჩანეფე. მან ოთარი ბაქრაძე ვორე. ჩქიმი ჯვე გვარი ბექირიში რდუ. შილა ჩხოროს 70 წანაფეშ კულე გვარი დიქთიეს უმჩანეფე ჩქინიქ, ბაქრაძეშა ქამეკაფთით. ემუშკულე არის ბაქრაძე გიოძინ, ჩქვაფეს ბექირიში. ნანდრი ჩქიმი ბურთაში რდუ. ხოფას დობადეი დორდეი. თურქეფე ნამახთეს, გვარი ბურთაში, ლაზური გვარი დუქთიეს დო ქამიკიჸონეს ქიოროღლიშა, ემუშკულე ქიოროღლიენან. პაპულითი დო ნანდრითი უოხოქთუ დიცხითე ლაზეფეენან. წოხლე ლაზეფექ გალენი მილეთის ვართი კულანი მეჩაფთეს, ვართი ნისაეზდიფთეს. მან დოიბადი დო ვირდი სარფიო ფუთეს. აწი 73 წანერი კოჩი ვორე. დო ხოლო აქ ჩქიმი ოფუთეს, ჩქიმი სარფის ფსკიდუ, ჩქიმი ოხორჯა კალა ეთერი კაკაბაძე კალა. ეთერითი სარფული ლაზიენ. ჩქინ ართოს უნივერსიტეტის ვიკითხულთით დო ნა ვოჩოდინით ოჯახი დოპით. ოხორჯაჩქიმის ბათუმის ოსქედინუს სარფის ოსქედინუ უჯგინტუ დო აშო თე სარფის ქოდოფსკიდით. ონწელიშენა გეფთიჩ კულე ლაზური ნენას ვღაღალაფთ. ოხორის მთელი ლაზური ვღაღალაფთ. ჩქინი ბერეფესთი უჩქინან კაიშა ლაზური. მოთალეფეში მუ გიწვად. სარფი დოლოკილეი ოფუთეთუ, ურუსეფექ გალენი კოჩი ვაამოჩქუმეტეს. ნოთქვალეენ, ბაზი ჭირი კაიშა მეგაკნენია. დოლონკულეი ოსქედინუქ ლაზური ნენა ქოშინახუ. მარა საზღვარენა გუინწკუ, ემუშკულე ბერეფექ თამო-თამო ნენა ქაგონდინეს დო აღანეფექ მთელი ქორთუს ნენას ღაღალაფან დო ჭიტა ბერეფეს ლაზური ჩქარ ვაუჩქინან. თამო-თამო ლაზური ნენა ღურუნ. წოხლე სარფიშა მოხტიმეი აღან ნისაფექ არჟურ თუთაში იგურტეს ლაზური. ემუშენიქი ნანდრი პაპულეფეს ქორთუშ ნენა ვაუჩქიტეს დო უღაღალტეს ლაზური ნენას. აქ მოხტიმეი ურუსეფექთი, ურუსი ნისალეფექთი ლაზური ღაღალაფან, წოხლეთი ღაღალაფთეს, აწითი ღაღალაფან. ნანაჩქიმი აჯაელიენ. ამა მითიქ ვანაგნებსია აჯაელენ, ეშო კაი ლაზური უჩქინ. მანა ვამიაგნა დო ვაგომაშინას ნენაფე, ვაოხობწონა ნენაფე, ნანას ვკითხულთ დო მთელი შეი უჩქინ დო მიწუმეს მუთქვალაენ დო მუჭოენ. მან კაი ხეშა მიჩქინ მეგრელეფე მიეფირენან. მანა გემშუნს ბეობაჩქიმის მართანი კოჩი ნა ბძი, მეგრელი კოჩი, ბატონი გურამ კარტოზია რდუ. წოხლე სარფიშა დიდო მუიტეს ნენამჩქინუფე, ნენა კაინა უჩქიტეს ჩქინაბეი მილეთეფე დო ლაზური პარამითეფე, ლექსეფე, ბირავაფე დილიჭაუფტეს დო კარტოზიაქთი დომიჯოხუ დო მიწუ, სქირი მოხთი არ მუთხანი გიწვეა დო ბეობას ნანდიჩქიმიშენ გუოლი ართ ლექსი დოფთქვი. ემუქ მუთხანეფე მიღაღალუ, მეგრელეფე დო ლაზეფენა ართ მილეთიენან, ართ დიცხიშინაენან. ემუშკულე პაპულისჩქიმის ვკითხი, აშო-აშო მიღაღალუ ართანე კოჩიქ აშო მა დო მიწუქი, მანია ანაკლიაშა ჩხომი ოჭოფუნიშა გოიტითია ფელუკათენ, ეგა მეგრელეფე ვიჩინოპტია, დიდო კაი მანებრობა მიღუტესია. ეგ ლაზეფეთი სქიდუნანია. დო ლაზეფე დო მეგრელეფესია დიდო კაი მანძაგეობა უღუნანია. ენთეფეა ჩქინი დიცხი დო ხორციენანია. ჩქინი ნენა ნუნგაფსია. მა ვაშემიგნაფუტუ მეგრული ნენა. დო პაპულიჩქიმიში ნოთქვალე ციქანა მოირდი, ემახთის ქომეაგნი. ციქანა მოირდით სარფული უმჩანე ჩქინაბეი კოჩეფეშენ, ალი თანდილავაშენ, ზურაბ თანდილავაშენ, რევაზ ბაქრაძეშენ, მუხამედ ვანიშიშენ შემიგნაფუნ, ლაზეფე და მეგრელეფენა ართ ვორტით, ართ ვორეთ, ართ დიცხინა მიღუნან დო ართ მილეთინა ვორეთ, ართ ფესონა მიღუნან. ენთეფეშენ შემიგნაფუნ მან კოლხეთი, ემახთიშა მა ვამიჩქიტუ. კოლხეთი, კოლხეფე, კოლხეფე მუთენ რტეს ჩქვაშენ კაი, ჩქვაშენ ნოსეი, ჩქვაშენ კაპეტი. სტუდენტობას ორას დიდო ამბაეფე ვიგურით წათე ბაწაშიშენ, დიდო კაი ისტორიკოსი რენ, კაი ნოსეი კოჩი. სტუდენტობას სუდქალაქის ფქიდუდით მანდო მირიანი ნუმანიშვილი დო ექ ფქიდუთუ ხასანი ელიმიში, ჩქინი დიდო ოჸოფონი დიდი კოჩი. ემუქ მუშებუა იგუელეთუ ხასანიქ, სურათეფე ოხატუ დო დიდო უღუტუ, დარაბას მთელი სურათეფე უღუტუ დო ართ სურათიქ დამაინტერესდა, ცხენის გეხუნეი კოჩი. დო აია მუენ მა მუხატე, მა უწიშკულე, მუჭო ვაგიჩქინე, აია კოლხეფეშია მაფაია გუბაზ მაფაენია. გუბაზ მაფანა ყვილეს ემუში სურათი ფხატია. უნივერსიტეტის ჯგუფის მიყონდუ ოვრო მეგრელი, ჯგუფის, ჩქიმი კალა იკითხუპტუ. დიდო გვაკვიეტეს ჩქინა ბღაღალატით ლაზუი, მუჭო ნუნგაფს მეგრული ნენასია, დიდო ახელეტეს. ეკულე ინამციკანა ღვინი მოვიშვატით, მოხვეწაპტეს ართ ლაზური ბირაფას, ცას მურუცხი დიჭკადერენ დომიბირითია. მანთინა მა ბირემკონაი ვიბირთი. აია ორაფეს სარფის ართ გრანდიოზული დღესასწაული დოპით, კოლხობა გეოდვით. შემიგნაფუტუ მან, ჭიტათი მიკითხუტუ, ლიტროპი ანკათა დღესასწაული უღუტენან მეგემ კოლხეფეს დო ჩქინ თქვით ქი მოხთი დოპათია. დო გამამიხთეს დიდო კაი, დიდო კაი. მუკო წანაფეს ვიქიფთით აია დღესასწაული? 20 წანაენ ვიქიფთი. დო დიდო მეგრელეფე მიყონდეს, საქარდაშეფე. იჩინობტეს ენთებე დიდი მილეთი. დიდო მოწონდეს აია დღესასწაული. უშო კაიშა პით აია დღესასწაული ქი, მა ენკათა ჩქვა სოთი ვამიძიამუნ. ჯარიშანა მიჯოხეს, ღორმოთიქ ეშო ყუ ქი, ანაკლიას ქომოფხვადი. იჩინი მეგრელეფე. ექ მეგრელეფე დო ლაზეფეს ქიდუნან, მთელი შენ დიდო კაი მუთხანეფი გემშონს. ართ ჩქვა დოგიწვათ სარფული ლაზეფეს, დიდო მემიშველეს მეგრელი ჩქინობეი დიდი კოჩეფექ, არნოლდ ჩიკობავაქ, ნათელა ქუთელიაქ, გურამ კარტოზიაქ დო ჩქვაფექ. ენთეფეში შვი იცაშა ეხთას. ღორმოთიქ ოთანას ენთეფეს შვის. სამეგრელოშა ოთხო-ხუთ ფა მიხთიმუნ, სკოლაშენ მიყონოპტეს ექსკურსიაშა. ამა ართ ჩქვა დიდო კაიშა დოლომასიმადუ, ჟურ წანას წოხლე ზუგდიდის ბიბლიოთეკას გუინწკუ ლაზური სვარაში კუთხე დო ექ მიჯოხეეტეს მანდო მირიან ნუმანიშვილის დო ხოლო მელენი დიდი ლაზონაშენ, ლაზეთიშენ მოხთიმეი ლაზეფეს. ენთეფექ სვარაფე მუღეს, აჩუქეს ბიბლიოთეკას დო მეგრელეფექ ტიბუნობა დო ყოროფა დო დიდო კაობა, სუფრა დო დიდო მუთხანეფე გვაჩუქეს ექონ ლაზეფეს დო ჩქინთი. და დულიას დიდო აკათეეტეს დო მარდი ვუწუმეთ გივი ქარჩავას, ნათია ფონიავას, ბესიკ არახამიას დო იოსებ შენგელიას. ბესიკ არახამია ბიბლიოთეკას დიდი კოჩიენ დო დიდო კაი დულიაფე იქიფს. ართ ჩქვა მუთხანი გიწამინონ დო ამუთე ჩქვათი თავს არ მოგაწყენთ. ლაზეფეს პატრონი ვაუყუნ, ლაზეფეს პატრონი ხოლო მეგრელეფე ენან. მემიშველესნა ხოლო მეგრელეფე მემიშველასიონან. დიდო ფცადით, დიდო გზაფეფ გოით, მარა ვამახვენეს. დღვა გიწვით გეჭკაფულეს ქი ლაზური ნენა ღურუნ მა. ლაზური ნენა მთინი ღურუნ. დიდო ადუსქიდუ. მეშველუნონ. მემიშველესნა ხოლო მეგრელეფე მემიშველასიონან. ჩქინ მინონან სარფიშ სკოლას გომწკათ ლაზური ნენაში კლასი. ოღარღალუ, ბერეფექ ოღარღალუ იგუან. ჩქინ ხოლო თქვანი იმედი მიღუნან. თქვა მითი ვამემიშველუნან ჩქინ. ლაზური ნენას მოშლეთინუთენ ჩქინ ქართული ნენაში მარაგითი ფშინახუფთ დიდო მჯვენ ენაფე. აია დულიას მემიშველითნა დიდო მარდი გიწუმეთ დო ემ დუნიაშა მეიმე ამუში დერდი დო თქვან მემიშველაგიონან. ღორმოთიქ ხე მეგიწყუან. ღორმოთიშენ კაობა ხელობა ძიათ. სკიდას ლაზური ნენა, სკიდას მეგრული ნენა დო სკიდათ ოქორთუას ართოს. ღორმოთი თქვანი კალა.